Is le conal ag gamla sa héindre go chusa ha Bhun an Inbhir. Agus ó hin tá muid cordna cóide fós. Bhun muid an seo Bhun an Inbhir, bhí muid tríide bliain níos agus ó hin seo céist fad. Tá 6 Cairdeas a cruthú agus a chathú agus a chathú a bhín. Tá muid go Cairdeas an leis go bhain seán taithíobar le máthair ar bhíon chaite mé fórsa an so bliain muid simráite bhí mis a teaxa agus seaachlann sa bhid anmuid an seo. Rud a ceanga muid le ná an teanga le just bhí gweil agam sagus bhí gweil gan na deiscard agam sagus gweil go óla aige agus just cúmna a bheith. Bhíon ághaint an go manaí faoi an dóid G-sport. a deir tú croc. Croc nó knock. Knock. An bliain just ní fiú chum ceis níos mó just feic mé thuúb an Inbhir agus just don crack don ceol. Tá éim le áid a bhí níos deis ar dún agus Tá leis teacht an seo agus de chuncéide a orbert agus ónum agus fu leis an Fiú chun do gael do chuid gael ag úsáid am ná agus níl séanó scoil séanó sa cathair. Tá sé just nádortha, tá sé just lífhacht éigen galba. Níl ein focail chun chuir sé héad. Hána go sé go Mhachaire Rabhartaigh 10 mbliana ó hin mar ceannaire agus tá go fáil Táigim sé arás a an bhléon margheall ar an oireann de chuide svó. A tá aine orthaí inis le cuppa bliain agus tá sé jazz a ceannaire eáil teach tríd an coláiste. Tá sin siad le beidir an céad cursa gan mór an Ghaeltacht agus sin heagad iad eáil teach rás bliana na bliana agus sin faoir bíon sin mar ceannaire agus tá sé inta sinna eáil. Seo má trí bbliain mar ceannaire agus bhí sé mbliana deanta go mar scoláir fásta. Margheall ar an Cairdeas a hagan na scoláirí agus na ceannaire arás bliain ní bbliain agus mar ceannaire hiaglann Cairdeas a cruthú leis na muintir na háte fásta.